Chaque clan possède ses propres légendes, les grandes aventures de ses ancêtres, transmises de génération en génération. Mais tous les clans partagent les histoires des anciens félins géants, au pelage doré, qui régnaient jadis sur la forêt. Les membres du clan du lion avaient des crinières qui flottaient dans l'air, comme les rayons du soleil. Ceux du clan du léopard étaient rapides. Ils arboraient sur leur pelage des taches noires qui évoquaient les empreintes d'un félin en pleine course. Ceux du clan du tigre étaient les chasseurs de nuit, aux poils couleur de flammes, tigrés de noir, comme des ombres dansant sur leur fourrure, comme la noirceur de la nuit dans leur âme. Les grands fauves ont disparu à présent, mais ils ont transmis des qualités particulières à leurs descendants, les guerriers des clans. À l'époque où la forêt était encore jeune, où les bipèdes ne l'avaient pas encore touchée, les 3 clans des grands félins se réunirent pour une assemblée durant les gelées de la mauvaise saison. Le chef du clan du lion, un fauve fier du nom d'Étoile dorée, s'avança. « Il y a un sanglier qui rôde dans la forêt !» rugit-il. « Il y a beaucoup de sangliers dans la forêt !» répondit Étoile vive, le chef du clan du léopard, avec un geste agacé de la queue. « Il n'y en a qu'un comme celui-là, » gronda Étoile dorée. « Il est aussi grand qu'un cheval. Il a des défenses larges comme des branches de sycomore, et des poils aussi piquants que des épines. Il a tué l'un de nos apprentis. » « Moi aussi, je connais ce sanglier, » intervint la meneuse du clan du tigre, Étoile ombragée, en agitant les oreilles. « Nous l'appelons Rage. Un groupe de chasseurs du clan des tigres l'a croisé dans les bois il y a 2 jours, mais il nous a échappé. Il se bat avec la force de 10 guerriers, et peut tuer d'un seul coup de ses défenses féroces. »« Ha !» fit une voix parmi les félins rassemblés. La foule s'écarta sur le passage d'une léoparde nommée Patte Légère. « Un tel animal ne ferait pas le poids face à un guerrier du clan du léopard, » fanfaronna-t-elle. « Nous pouvons le surpasser, en vitesse, en intelligence, et le tuer. »« Vraiment ?» feula Étoile ombragée. « Dans ce cas, pourquoi ne pas nous le prouver, et tuer Rage ? Montre-nous que tes actes sont à la hauteur de tes paroles, » gronda Étoile dorée. « Avec plaisir, » répondit fièrement Patte Légère. Et en échange, se hâta d'ajouter Étoile vive. Le clan du léopard aura le droit de compter la rivière dans son domaine de chasse. Fit la meneuse du clan du tigre. Très bien, rugit Étoile dorée. Si Patte Légère tue cette bête, le clan du léopard aura le droit de pêcher dans la rivière pendant 1 lune, et nul autre clan n'aura ce droit. Étoile vive approuva d'un signe de tête. Il sauta du grand rocher et quitta la clairière ventre à terre, suivi par ses guerriers léopards. Étoile ombragée se tourna vers Étoile dorée, tandis que les fauves tachetés disparaissaient de leur vue. « Il y a quelque chose que nous n'avons pas dit, à Patte Légère. »« Je sais, » répondit le chef du clan du lion. « Elle le découvrira bien assez tôt. Sois sans crainte, nous n'aurons pas besoin de renoncer à la rivière et ses berges riches de gibier. » La chasse débuta la nuit même. Patte Légère pista le sanglier grâce à son odeur et le trouva au pied d'un grand chêne, le groin reniflant le sol. Elle voulut lui sauter dessus en poussant un cri féroce, mais le sanglier, surpris, tourna aussitôt les talons pour s'enfuir. Elle pourchassa Rage dans toute la forêt, sautant par-dessus des arbres morts, esquivant des buissons, sans se faire distancer. Ils arrivèrent enfin à découvert, et avant que le sanglier puisse ralentir, emporté dans sa course, il tomba d'une falaise. Patte Légère sauta avec lui dans la rivière en contrebas. Elle le découvrit dans l'eau, en train de s'agiter dans tous les sens. Elle enroula ses pattes autour de lui pour le clouer sous l'eau, et est restée avec lui jusqu'à ce qu'elle sente ses poumons sur le point d'exploser. Tandis que le soleil se levait sur les gorges, Patte Légère et Rage s'échouèrent sur la berge de la rivière. Le sanglier était mort. La léoparde se releva en chancelant, détrempée, à bout de souffle. Ce qu'elle vit alors lui fit dresser les poils sur l'échine. Sur la berge, devant elle, se tenait la compagne du sanglier, une bête plus grosse encore et plus féroce, qui sortait rarement de sa tanière, comme le savait très bien Étoile dorée et Étoile ombragée. Cette laie s'appelait Furie. Patte Légère et Furie se battirent sur la rive pendant 2 jours et 2 nuits, et puis la léoparde finit par attirer la laie sur les pierres de guet, où Furie perdit l'équilibre, tomba dans la rivière et se noya. Étoile dorée et Étoile ombragée avaient honte de leur traîtrise. Les jeunes guerrières du clan du léopard les avaient tous sauvés face à ces 2 terribles ennemis. En conséquence, ils accordèrent au clan du léopard le droit éternel et unique de pêcher et chasser sur les berges. C'est ainsi que le clan du léopard remporta la rivière.